its push to exit the status of a developing country by the year 2020, Laos has adopted, full steam, the market economy and rapidly opened its doors to foreign direct investments, mainly in extractive industries. As a result, Laos has been enjoying relatively good economic growth of 6 to 8% per year. Can Laos use its rich natural resources wisely and sustainably? Can it manage its economic and social change effectively to benefit its citizens, most of whom are still poor and dependent on agriculture? ความเจริญเข้ามาเนี่ยครับความทันสมัยความศิวิไลซ์เข้ามาบ่ได้วิถีชีวิตเพราะว่าผู้คนแนวความคิดของคนจะเปลี่ยนแปลงหมายความว่ามันโดยทำลายไปโดยสิ้นเชิงหมายความว่ามันจะแบบมันหันเปลี่ยนไปตามกระแสของความเจริญนี่แหละฉะนั้นแต่คันโบมีความเจริญเหล่านี้พวกเขาก็ยังดำรงชีวิตได้เมื่อก่อนผู้ย่าตายายนะหมายความมันซ่าดีกว่าซะ To get a deeper perspective, let's travel to visit some of the rural communities of Kham district of Sengkuang province in the northeastern part of Laos. Here, people look happy. And now have access to roads, schools, markets and shops, many of which were built only in the past 5 years. The wealth has come mainly from farmers switching from rice farming to production of corn, which is sold to Vietnam. However, not everybody shares this view. Many elders in the community have a different opinion. They are worried about the impact of deforestation on the environment and on their land. ยุบการทางไปให้เข้ามาเฮ็ดให้สลียามนั้นเลยเป็นว่าทางให้เข้าป่าซามีป่าสงวนยังมีป่าศักดิ์สิทธิ์มียังเป็นประดงแล้วในการเฮ็ดให้หันสูงสุดละครอบครัวนึงมีแต่ 8,000 ตารางเมตรใหญ่ที่สุดถือว่าเฮกตาร์นึงแต่มาเปิดยุดการทางป่าเฮ็ดให้เข้ามาเฮ็ดให้สลีตัวนี้นี่เป็นครอบครัวนึงถ้าไผฮักมีมูลมังมาแต่ก่อนเนี่ยเป็นว่ามี10-20 เฮกตาร์ก็เราก็เฮ็ดหมดแต่เป็นดงแล้วเขาตัดต้นไม้ไปแต่ละปีเนาะปีนึงหันเขาเล่าไปแล้วก็ซื้อไปตามนั้นเนาะหลายปีมาแล้วเพิ่นไทยรถไทยใหญ่มาไทยเขาไทยปีนึงเพิ่นได้ไทยตลอดเลยนั่นน่ะว่าฟื้นดินไปดินมาอย่างนั้นแหละต้นไปแล้วถูกบ่เทื่อสิงามเนาะดินจืด Many rice-growing communities are already paying this price. Recently, Napai village, known for its fertile rice lands, suffered its worst flash floods in history. Young people are eager to push ahead and enjoy the material benefits that come with economic growth. But the older people are more cautious because they are more aware of the interconnectedness between the environment, their livelihood and culture. How can we reconcile the desire for quick gains of the young with the wisdom for sustainable livelihoods of the elderly? Is there a middle way? There is. This can be done through proper education for sustainable development to demonstrate that a more sustainable livelihood is not only possible but desirable for society in the long run. Let's join a Lao youth group who carried out an education for sustainable development learning activity.
They learnt from the community how to balance economic growth with preservation of culture and nature, and the promotion of spiritual well-being. วัดไหมวัดเก่าจะอยู่ทางนี้และทางนี้จะเป็นทางขึ้นไปป่าสงวนแล้วเขาก็ย่างขึ้นไปซื้อทางตัวนี้เลยจะมีห้องภูแล้วก็พื้นภูอยู่หลายๆแล้วเขาก็จะย่างขึ้นไปจากนั้นเขาก็เกี่ยว The youth group first conducts a simple village survey. They ask the villagers about the 4 pillars of development of the community: the economy, culture, environment, and happiness, using the 3 questions of what, how, and why. ทางด้านธรรมศาสตร์มันก็จะประกอบมี3อย่างเนาะมันจะประกอบมีดินต้นไม้แล้วก็สายน้ำดินมันก็จะซุกโทรมเนาะดินที่อยู่ในบ้านนี้ซึ่งการปลูกฝังก็บ่ได้รับผลดี และเศรษฐกิจก็มันก็จะประกอบมีการเลี้ยงสัตว์การเฮ็ดให้สาลีการปลูกหมากเพชรซึ่งการเลี้ยงสัตว์นั้นเพิ่นจะเลี้ยงไปตามธรรมชาติ Then, using the answers collected, they analyse the links between the 4 pillars of development: the economy, the natural environment, culture, and happiness or well-being, by using strings to link the interconnections between these 4 pillars. มีต้นไม้จึงมีน้ำ The issue that has most number of strings is identified as the most pressing problem needing resolving. This kind of simple survey helps young people to get to know about community life and visually analyse the community's problems and think about possible solutions. The young people, for example, find that land and soil are the most important resources of the community. These resources need to be properly managed if development is to be sustainable in the community. Secondly, they also found that parents are happy to see their children have access to education. This instills a sense of belonging and a sense of responsibility among the volunteers. Together, the communities have learned, and the young people have also learnt. There is a sense of mutual trust and respect among them. Since land is identified as an important issue, another group of youth volunteers then help the villagers to map out the boundaries of their communal land using Google Earth satellite pictures. ตามชายแดน These maps will enable villagers to register their communal lands with the district land office and legalise their ownership. Young people must be given opportunities to learn not just in the classroom. They must learn from their own communities in order to understand the diversity and wealth of their own cultures, traditions, and natural environment. They also need to learn not only from teachers, but also from members of their own community who can teach indigenous skills and knowledge. This way, the young learn to value their own culture and tradition, and also the way of life of their elders. It is a way of educating the young on sustainable lifestyles. อันนี้ อย่าบำรุงร่างกายไม่ลูกอ้อนกินได้ของมันและแก้ความดันและแก้หวาน Such real-life learning activities are now seen as necessary to improve the quality and relevance of education. For this reason, Mr. Somchai, head of Sengkwang Provincial Education Service, is pushing his colleagues to expand this kind of learning to more schools within the province. และข้าพเจ้ากำลังปรับปรุงแผนปี2920นี้ก็สิเน้นข้อหนึ่งอยู่ในข้อเรื่องความสอดคล้องและคุณภาพของการศึกษานี่สิเว้าขึ้นมาอีว่าแต่ละโรงเรียนต้องมีศูนย์เรียนน้องเรียนต้องมีส่วนเรียนน้องเรียนต้องมีห้องปฏิบัติตัวจริงเนี่ยได้สิเน้นขึ้นไปอีกแล้วเอาเข้าอยู่ในมหาของเรียนดีเด่น เ
Today, many young Laotians are preparing themselves to be agents of change. They learn and share knowledge with the community. They learn to be compassionate and caring for each other and for the environment. Such inclusive and holistic approaches to education will help young people in Laos to better appreciate the value of balanced development and sustainable living.